cov phooj ywg na. Kuv tus niam hluas thiab txiv hluas nkawd tuaj nrog peb ua qos tau plaub lub hlis no lawm ces nkawd yuav pais tsev. Nkawd yuav pais tsev ib chim ib tag hmo 12 moos ces nkawd pais lawm ces ntshe kuv yuav nco nco. Es hmo no kuv yuav tua ib tug qaib ntim nkawd su thiab kuv yuav tua ib tug qaib rau peb noj hmo ua ke na. Tsam nkawd pais ntev ntev ces nkawd tsis tuaj es kuv tseem tab tom tuaj mus de cov tshuaj rau qaib cov no na. Tab tom tuaj mus de cov tshuaj qaib no coj los rau nqaij qaib os, cov nkaj liab thiab cov pawj qaib thiab cov no na. Tab tom de kuv tseem mus tseev qaib na. Twb yuav tsaus ntuj, yuav tsaus ntuj es ua ke nrog kuv pais. Ib pliag kuv yuav mus tua qaib ces no yuav ua ke los nrog kuv saib thiab. No ib chim ces kuv yuav thaij kuv tus niam hluas txiv hluas nkawd los nrog peb noj ib tsum mov ua ke ces tag kis ces nkawd pais lawm ces ntshe kuv nco nco nkawd. Nco nco nkawd ntshe yuav nco ob peb hnub thiab os, nyob ze ze kawg thiab tab sis yus niam yus txiv yug tau yus nim no ob leeg ces yus muab nws ua niam ho nws muab yus ua txiv os. Es tsis muaj leej twg hlub los kav liam os, yus ob viv ncaus yus sib sib hlub es thiaj tsim nyog los ua ib zaug neeg na lawm na. Nyob zoo cov phooj ywg na, tus coj los tua na, coj los tua ces tag kis yus tus niam hluas pais tsev. Tseem rhaub rhaub dej hauv lauj kaub no thiab. Rhaub dej no ces tseem yuav tua thiab. Es tuaj nram no twb tsis muaj niam muaj txiv, twb tsis muaj leej twg tua ntim nawb. Yog yus tsis hlub ces tsis muaj leej twg hlub li nawb. Tsaus ntuj lawm os, tsaus ntuj lawm ces kuv tab tom tseev ob tug qaib no, tus no ces qaib xiav nqaij dub nciab no na, hnub taub hau xam maj dub nciab no na, ho tus no ces tus poj qaib, tus poj qaib loj loj no na. Ces hmo no ces yuav ho ob tug qaib no peb noj, tsis muaj leej twg tsom rau kuv nim no ua ces kuv twb muab dob tag ces kuv twb coj los tseev li no lawm na. Ces tsis muaj neeg thaij kuv na, ces kuv mam li thaij nim no ob tug qaib no xwb os. Es kuv ua rau peb noj hmo, tag kis tus niam hluas txiv hluas yuav pais tsev na, tuaj ua qos tau plaub lub hlis no na. Na, peb twb tua qaib siav, peb twb noj nqaij na. Tab tom es, taig tom no ces yog taig ntshav no na. Ob taig no ces yog nqaij thiab mov thiab na. Kua txob li no xwb na. Tag kis tus niam hluas txiv hluas yuav pais tsev ces wb tua ib tug qaib noj. Tseem tab tom noj noj no na, tsaus tsaus ntuj. Tsaus tsaus ntuj no lawm ces tsis pom zoo. Ces los nrog peb noj hmo tag lawm ces nyob zoo thiab cov phooj ywg na.